Bolong bedekni thai dokhol khlaiwi hathai kotorni lama kinaro horsani horono tatal poito tei mwtai ataini mungwi mondir snamwi tisakha khoroksa thokai sadhu tei sonnasi. Salo mwtaini mungwi barokmung khlaijak phano hor andaro chikon chikon khodolo kephek manwi chalaimungni pandano khobwi dal bidal selengma singcha samung hamya wngmani koksilsamung. Aboni slai swkangbo hathai kotor amchaini tei kaisa thaini riphrigwi rohorjakmani Gori Singha tei Joydan Das mungwi o khoroknwi thokai sadhu tei sonnasi. Haste chit fund ni jwngjal kisa kwchangmani yakmani yagulo tabuk khe kami amchaini gwnangwi nukjakha mwtai ataini mungwi tatal twi pora rwnani tei thokai sadhu sonnasirokni upla kaphla. Abo haino kaisani yagulo kaisa thokaimungni patimung. Assam Agartala laharni hathai kotor amchaio bororokno thokaiwi bohok supungnani bagwi kaisani yagulo kaisa elem naitugwi tikhlaikha kisaswk thokai sadhu tei sonnasirok. Phiyaba kwcham wngwi thangkha hamya hamnani mungwi twi pora rwmung tei mwtai hamya rwkhlaimungni samung. Aboni bagwi rang puisa ajinani naharmungo tei kaisa kwtal elem naitugwi tikhlaikha Gauri Singha tei Joydon Das mungwi o khoroknwi thokai sadhu tei sonnasi. Koktwmao saimanjakha, kisaswk sal romwi bolong bedekni thai dokhol khlaiwi hathai kotorni lama kinaro horsani horono tatal puitu tei mwtai ataini mungwi mondir swnamwi tisakha khoroksa thokai sadhu tei sonnasi. Bwskango kotorma mwtaini mangthong bacha rwjak phano aboni kisa uklogono swnamjak tongo chikon chikon khotol tei thoyam. Salo mwtaini mungwi barokmung khlaijak phano hor andaro chikon chikon khotolo kephek manwi chalaimungni pandano khobwi dal bidal selengma singsa samung hamya wngmani koksilsamung. Aboni bagwino aboni slai swkangbo hathai kotor amchaini tei kaisa thaini riphrigwi rohorjakmani Gori Singha tei Joydon Das mungwi o khoroknwi thokai sadhu tei sonnasi. Phiyaba ayangni riphrigwi rohorjakmani yagulo haino hai Assam Agartala laharni hathai kotor amchaio bolong bedekni thai dokhol khlaiwi horsani horono mondir swnamwi tisakha khoroksa o thokai sadhu tei sonnasi. 5 বছর ধরে আমরা মূর্তি দিয়ে পূজা করতেছি। এর আগে ওই বট গাছের তলে পূজা দিই, এখানে একটা বট গাছ আছে, বুঝছেন নি? এখানেও পূজা দিতাম। এরপর আমার আদেশ হয়েছে, এখানে আমরা লাইমা এখানে মন্দির করছি। বাইঙ্গা আমরা থাকি না তখন, ওই বাইঙ্গালা। এরপর দারোগারে আইনা দেখাইছি, ক না থাকতেই তো, মন্দির করলে আপনি মন্দিরে থাকতেই। হ্যাঁ, এই জায়গা, এটা মরম টিলা। বড় মরম টিলা। লোকজন আয়, কোনো সময় সন্ধ্যার সময় বনের জায়গা যখন নাই এরকম হয়। অল্প সময় থাকে আর কি, দূর তো, পাহাড়ের ভিতর তো, বাড়ি ঘরে যায়। বন দপ্তর। আমরা কিন্তু কাগজপত্র পাইছি না। তারা আইছে, তারারে আমরা কইছি, "অন সনাতন ধর্ম আপনারা রক্ষা করেন।" আমরা এই কথা কইছি আর কি, আর কিতা কইমু? হ্যাঁ, পূজা করতেছি কেন, ভাঙতাছে, এই কথাই আমরা কইছি। না, এই কথা কইছে না তারা। তারা কইছে এই কথা, আচ্ছা, দেখা যাক। আমি কইলে, "আপনারা হইলে সনাতন ধর্ম রক্ষা করেন।" দাস। জয়ধন দাস। সন্ন্যাসী। মা ও আসল পূজারী। ইলা গৌরী সিংহ রায়। বাড়ি আমরা কালকিলা আবার একটা Borokni naharmung, salo mwtaini mungwi lukurokni yago rang puisa ajinani baniya, tei hor andaro sak motoknairokni bwsak phalmungni racket. Aboni logi logi hathai kotor amchaio bolong bedekni thai dokhol khlaiwi kami khanani imang. Abo hai naharmungono kaisa thaini riphrigwi rohorjakmani yagulo bo haino hai Assam Agartala laharni Bormura amchaio swnamwi tisakha borok borokni baniya camp. Phiyaba nuk phano nukya bolong bedekni naikol adongrok. Patimungno twiwi amchaini Tiprasa lukurokni bisingo nukjakha khadumung. Teliamurani simi Hironmoini kokthum, Chini Khorang. Bike প্রেমিক বন্ধুদের জন্য সুখবর, এখন বাজাজের নিত্য নতুন সব মডেলের বাইক পেয়ে যাচ্ছেন চম্পকনগর দাস মোটরসে। তাছাড়াও একই ছাদের নিচে আপনারা পেয়ে যাচ্ছেন আধুনিক সার্ভিস সেন্টার এবং স্পেয়ার পার্টস। থাকছে স্পট ফাইন্যান্সের ব্যবস্থা। তাই আপনার পছন্দের বাইকটি নিতে আজই আসুন আমাদের নতুন শোরুমে। দাস মোটরস, চম্পকনগর বাজার, হাসপাতালের বিপরীতে। আপনাদের সকলকে সাদর আমন্ত্রণ রইল।